Siapa yang tak kenal Cabai? Bumbu wajib ini sering jadi sumber rezeki bagi petani. Namun penyortiran Cabai seringkali menyita banyak waktu dan tenaga. Tahun 2023, hadir inovasi baru. Mesin penyortir Cabai otomatis diciptakan oleh mahasiswa muda. Mesin ini menggunakan kecerdasan buatan untuk memilah cabai berdasarkan warna dan ukuran. Dalam 1 jam, mesin ini bisa menyortir lebih dari 10.000 cabai. Pak Adi, petani cabai, mencoba mesin ini di desanya. Hasilnya luar biasa. Keuntungan meningkat karena cabai berkualitas langsung laku di pasar. Ia tak lagi memerlukan banyak pekerja untuk proses penyortiran. Mesin ini kini digunakan di banyak daerah. Petani tak lagi takut rugi karena cabai busuk tercampur. Teknologi ini benar-benar menjadi game changer di dunia pertanian.